¿Eres de las personas a quienes les cuesta trabajo iniciar la lumbre para el asador? No te compliques. Con un puño de tu botana favorita, como Doritos o Chetos, comienza el fuego. Junta un montón de frituras en el centro de tu asador y enciéndelo. La cobertura de condimento se prenderá casi de manera inmediata y se mantendrá hasta que se consuma el producto que sirve de combustible. Así de simple, puedes obtener una fuente de calor para tu asador. Y solo recuerda que más vale maña.